Lanjut lanjut. Hanya ke sana kok tuh. Aduh, talintang itu pasti nih. Berat sekali. Oh, terlihat. Aduh, ini kenapa tiang bendera lagi dari sini nih? Halangi lampu. posting saja. Kali bawa ke karang tuh perut. Pokoknya ada juga udah pemasang langsung. Wah, cepat sekali tuh. Bawa ke karang. Ya, cepat sekali tuh, lambat sedikit tetap. Apa itu? Kak? Cukur kumis. Sukang lehoma itu. Awas, jangan terlalu panjang. Oke. DP ini kata di. Aduh. Itu dia tanya itu ada soma apa ngana? Cek. Ah, ini dia. Ada? Ini dia. Strek. Apa itu? Awas. Tahu apa ini? Belum kelihatan. Main dalam. Mantis. Dulu ke warung beli minum, kehabisan minum. Halo. Istirahat siang dulu. Angkat lagi. Angkat lagi. Strek. Pakai jig berapa sek? Woi, micro jig 40 gram. Apakah GT atau mantis besar?
bluefin. Sudah kelihatan biru, bluefin. Ya, bluefin. Mana Pak Saek? Angkat dulu. Oke, mantap. Oke, kita akhiri mancing hari ini. Perjalanan pulang.